وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم
أنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ba'd. Ikhwani wa akhwati fillah. Rahimani wa rahimakumullah. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala merahmati kita semuanya insyaallah. Semoga yang kita jalankan pada pertemuan kali ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amalun salihan maqbulan indallahi min rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ikhwah, dalam pertemuan sebelumnya kita bahas sampai pembahasan falismu yu'raf bil isnadi ilayhi bil khafd wa bit tanwin wa bidkhul alif wal lam wa huruf al khafd. Itu sudah kita bahas pada pertemuan sebelumnya. Alhamdulillah. Insyaallah hari ini kita bahas untuk tanda-tanda kalimat fi'il. Sebagaimana kita ketahui bahwa kalimat ataupun suatu kata itu dibagi menjadi tiga macam. Ada yang disebut sebagai kalimat fi'il, yaitu kata kerja, ataupun disebut sebagai kalimat isim ataupun kata benda, takriban fahmi kemarin sudah kita bahas. Yang ketiga adalah kalimat huruf. Hari ini insyaallah kita bahas tentang tanda-tanda suatu kalimat fi'il. Kita bisa melihat ya ikhwah bahwa suatu kata itu bisa kita klasifikasikan ke dalam isim ataupun ke dalam kata kerja ataupun ke dalam kalimat huruf kalau kita melihat tanda-tandanya. Di sini berkata beliau wal fi'lu yu'rafu biqad. Kalimat fi'il yu'rafu biqad itu bisa diketahui dengan adanya qad. Dengan adanya qad. Qad itu bisa diartikan sungguh
ataupun juga bisa diartikan kadang-kadang. Kalau antum menjumpai kata qad, ini yang tulisannya qad begini, perhatikan sebentar di papan tulisnya. Misalkan antum menjumpai kata qad yang semacam ini, yang mendahului suatu kata, maka bisa dipastikan bahwa kata tersebut itu adalah kalimat fi'il ataupun kata kerja. Dalam level kita saat ini, kita ulang, bahwa saat ada suatu kata qad, dia mendahului suatu kata, maka kata tersebut itu dia adalah kalimat fi'il. Dalam level kita saat ini, perhatikan ya ikhwah, misalnya kita punya lafaz ataupun yang sering kita dengar dalam seorang muazzin yang mengumandangkan iqamat, qad qamat shalah, qad qamat shalah. Perhatikan, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Qad di sini ikhwah, itu dia mendahului suatu kata, yaitu kata qamat. Maka bisa dipastikan bahwa saat kata qamat itu dia didahului oleh qad, maka kata qamat dia adalah kalimat fi'il. Qad qamat. Akhi, qamat kalimat apa? Antum jawab bahwa qamat adalah kalimat fi'il. Kok antum tahu dia kalimat fi'il dari mana? Itu dia didahului oleh lafaz qad. Dan lafaz qad itu merupakan suatu ciri bahwa lafaz yang jatuh setelahnya itu dia adalah kalimat fi'il. Dia adalah kalimat fi'il. Kita lanjutkan. Ini qad qamat shalah, contohnya. Ataupun misalnya adalah qad yasduqul kadzub. Kadang-kadang seorang pembohong dia jujur. Kadang-kadang seorang pembohong dia jujur. Perhatikan qad yasduqu al-kadzub. Kadang-kadang orang yang pembohong itu dia jujur kadang-kadang. Ini qad, dia mendahului suatu kata yaitu kata yasduqu. Maka bisa dipastikan bahwa kata yasduqu dia adalah kata kerja. Kata kerja. Selanjutnya wasini. Selanjutnya di sini perhatikan, kita tempelkan layar monitor. Wasini dan juga sin. Saat ada sin, dia mendahului suatu kalimat, maka kalimat tersebut dia adalah kata kerja. Dia adalah kata kerja. Sin itu artinya di sini kalau dia digabungkan dengan kalimat fi'il artinya adalah akan. Misalkan sa'aqumu ataupun sa'aqulu ba'dad dirasah ataupun sa'aqul ba'd dirasah. Sa'aqulu ba'd dirasah. Ana akan makan setelah nanti belajar. Atau setelah pelajaran. Sa'ajlisu huna, ana akan duduk di sini. Ila ain satakhruj ya akhi? Ente mau keluar ke mana akhi? Ila aina satakhruj? Itu ada, perhatikan. Ada sin yang mendahului suatu kata kerja, suatu kata, maka sin di situ dia adalah tanda kalimat fi'il yang mendahului suatu kata kerja. Perhatikan. Sa'ata'allamu al-fara'id. Ana akan pelajari ilmu faraid. Sa'ata'allamu al-fara'id. Ana akan mempelajari ilmu faraid. Sa'ata'allamu an-nahwa. Ana akan mempelajari nahwu. Perhatikan, ini ada kata sa, kelihatan? Insyaallah kelihatan. Ada kata sa yang mendahului kata ata'allamu. Yang mendahului kata ata'al ata'allamu. Maka bisa dipastikan bahwa kata ata'allamu. Masya Allah, ini kita kasih warna merah, enggak mau ngikutin. Alhamdulillah. Sa'ata'allamun nahwa. Perhatikan, sa'ata'allamun nahwa. Ana akan pelajari ilmu nahwu. Itu ada kata sa yang mendahului kata ata'allamu. Maka bisa dipastikan bahwa ata'allamu dia adalah kalimat fi'il ataupun kata kerja.
Kok tahu ta'allamu kata-kata dari mana? Itu dia dahului oleh sin. Oleh-oleh sin. Sin ini menandakan bahwa kata yang jatuh setelahnya itu dia adalah kalimat fi'il sata'allam. Sayaqulu as-sufaha. Sayaqulu as-sufaha. Sayatil qaum. Para kaum akan datang. Sayatil duyuf. Para tamu akan datang. Di situ ada sa' yang mendahului suatu kata. Maka kata yang jatuh setelahnya itu dia adalah kalimat fi'il. Berarti ata'allamu dalam lafaz ata'allamun nahwa, dia adalah kalimat fi'il. Alhamdulillah sudah dua tanda kalimat fi'il telah kita bahas. Yang pertama tadi itu adalah saat ada qad yang mendahului suatu kata, maka kata tersebut dia adalah kalimat fi'il. Begitupun untuk sa yang mendahului suatu kata, maka kata yang jatuh setelah sa tersebut dia adalah kalimat fi'il. Dia adalah kalimat fi'il. Walaupun toh tidak selalu begitu. Walaupun toh tidak selalu begitu. Nanti kita perlukan suatu kamus untuk memastikan apakah lafaz yang jatuh setelah sa ini dia adalah suatu kata kerja ataukah bukan. Karena kadang-kadang kita menjumpai misalnya adalah lafaz begini. Sahar. Lafaz sahar. Ini ada sin yang mendahului ha sama ra. Ini sinnya bukanlah sin yang sebagai tanda kata kerja. Karena sin di sini adalah termasuk kerangka dari suatu kata. Rangka dari suatu kata sahar, menyihir. Sahar artinya menyihir. Di situ ada sin, memang dia adalah suatu kata sin hak samara, yaitu satu asal kata dari kata si sihir. Sehingga di situ nanti perlu tebak suatu kamus ataupun nanti perlu membiasakan diri untuk perbanyak jam terbang pelajari nahwu, insyaallah ketahuan mana yang kata kerja, mana yang bukan kata kerja. Kita kembali ke pembahasan ya, Fas kalian, bahwa untuk sa tadi ini dia adalah termasuk kata atau termasuk tanda kalimat fi'il. Berikutnya adalah saufa. Berikutnya adalah saufa. Saufa di sini ini adalah searti dengan sa. Saufa searti dengan sa. Artinya saufa juga memiliki kata ataupun terjemahan akan. Saufa juga memiliki terjemahan akan. Misalkan saufa hujju fi hadzal 'am. Insyaallah saufa hujju fi hadzal 'am. Ana akan berhaji di tahun ini. Amin. Antum juga insyaallah. Kita semua doa. Insyaallah walaupun belum daftar tahun ini. Allah Maha Kuasa. Saufa hujju fi hadzal 'am. Ana akan berhaji di tahun ini. Jadi saufa itu dia juga memiliki arti akan. Saufa hujju artinya ana akan. Misalkan masih ada seorang jomblo, seorang azab, dia mau menikah tahun depan. Saat azawaj, misal hal qadimah, ana akan menikah di tahun mendatang. Saat azawaj, ataupun saufa azawaj, saufa azawaj, ana akan menikah. Ustaz, perbedaannya apa antara penggunaan sin sama saufa? Maka penggunaan sin di situ adalah untuk waktu yang akan datang, cuma dia relatif lebih dekat daripada menggunakan kata saufa. Menggunakan kata saufa, misalkan tadi itu adalah sa'ana mubadin fi sa'at tasya'. Ana akan tidur nanti pada jam 9. Tentunya ini adalah relatif. Ataupun bisa juga ana menggunakan saufa anamu fi sa'at tasya'. Ana akan tidur jam 9. Relatif. Pokoknya ya ikhwas sekalian, bahwa sin sama saufa itu sama-sama menggunakan arti akan. Terjemahannya adalah akan. Cuma saufa itu lebih lama jaraknya, sama-sama akan, cuma saufa lebih jauh daripada menggunakan sin. Dan dua-duanya baik saufa ataupun sa itu adalah merupakan tanda kalimat fi'il. Tanda kalimat fi'il. Wata'it ta'nits as-sakinah. Berikutnya kata beliau, wata'it ta'nits as-sakinah.
Tanda berikutnya adalah ta'nits as-sakinah. Antum perhatikan ya ikhwah, di sini ada berapa lafaz, yaitu ta at-ta'nits as-sakinah. Ta'nits berarti kalau ta di situ dimungkinkan dua-dua hal ya ikhwah. Dimungkinkan dua-dua hal. Ada yang berharokat, ada yang yang sukun. Saat tak tersebut disukunkan, maka tak tersebut merupakan tanda dari kalimat fi'il. Ini untuk tak yang mabsutah ataupun tak maftuhah. Artinya tak yang dari segi penulisannya adalah dibuat terbuka di bagian atas-atasnya. Misalkan begini, perhatikan di layar monitor. Misalkan kita punya lafadz qaqalat. Ini ada ta yang ana tuliskan dalam keadaan terbuka. Dan ana sukunkan di bagian atas-atasnya. Qalat, qaqalat. Ini ta adalah saat ada suatu lafadz dia itu ditempeli oleh huruf ta yang semacam-semacam ini, yang modelnya seperti ini. Yang dibuat terbuka, kemudian di atasnya dibuat sukun, maka itu menunjukkan bahwa subjek ataupun fa'ilnya adalah perempuan. Berjenis perempuan, baik berakal ataupun tidak berakal. Quti'at syajaratu, quti'at syajaratu. Sebuah pohon ditebang, perhatikan. Kita tuliskan yang asli dulu. Asyajaratu. Asyajaratu. Sebuah pohon ditebang. Yang ditebang apa? Sebuah pohon. Artinya di situ atau pelaku ataupun sebagai pengganti dari pelaku, dia adalah berjenis perempuan. Asyajaratu dia perempuan. Tahu perempuan dari mana? Huruf terakhirnya ada huruf ta. Kata asyajaratu huruf terakhirnya ada huruf-huruf ta. Maka dia adalah perempuan atau berjenis perempuan. Kalau muslimun seorang muslim laki-laki. Kalau muslimatun seorang muslim perempuan. Maka seandainya muslimatun tersebut seorang muslim perempuan, seorang muslimah, dia itu menjadi seorang pelaku, maka kata kerjanya harus disertai dengan huruf ta. Ta yang disukunkan di akhirnya. Shomatil muslimat. Shomatil muslimah. Perhatikan. Shomatil, kita tuliskan utuh-utuh dulu. Muslimatu. Shomatil muslimatu. Shomat al muslimatu. Perhatikan. Shomat al muslimatu. Kita ucapkan masih utuh dulu aja. Shomat al muslimatu. Al muslimatu. Seorang wanita muslimah, dia telah berpuasa. Shomat. Berpuasa. Saat di akhirnya ini, perhatikan, soma itu artinya adalah telah berpuasa. Saat diberikan huruf ta di akhirnya, maka menunjukkan bahwa subjek ataupun fa'il dari kata somat ini, dia adalah seorang perempuan. Shomatil muslimat, muslimatu, seorang wanita muslimah telah berpuasa. Berarti saat di situ antum mendapatkan huruf ta yang sukun yang modelnya semacam ini dan dia itu ditempeli ataupun dia itu nempel pada suatu kata ataupun digabungkan dengan suatu kata, maka kata tersebut dia adalah kata kerja. Dan menunjukkan bahwa subjek ataupun fa'ilnya adalah seorang perempuan. Ataupun berjenis perempuan. Jadi wajib hukumnya dalam level kita saat ini, saat ada seorang perempuan ataupun berjenis perempuan, dia menjadi sebuah pelaku, maka kata kerjanya harus diberikan huruf ta. Dari kata kharaja menjadi kharajat. Misalkan kita bilang kharaja Muhammadun. Si Muhammad dia telah keluar nilfasli dari sebuah kelas.
Kalau seandainya yang keluar itu adalah Fatimah, kita katakan kharajat Fatimah. Kharajat ada huruf ta yang disukunkan. Kenapa kok antum berikan huruf ta sedangkan saat lafaz kharaja yang pelaku adalah Muhammad tidak diberikan huruf-huruf ta? Memang begitulah aturannya. Kalau seorang pelaku itu adalah laki-laki, maka tanpa disertai dengan huruf ta, kharaja artinya telah keluar. Siapa yang keluar? Seorang laki-laki. Dakhala, telah masuk. Siapa yang telah masuk? Seorang laki-laki. Kataba, telah menulis. Siapa telah menulis? Seorang laki-laki. Kalau seandainya yang menulis itu adalah perempuan, maka katabat, huruf terakhirnya ada huruf ta-nya. Kalau seandainya keluar itu adalah seorang perempuan, maka kita katakan kharajat Fatimah. Seorang wanita telah keluar. Jadi ini tak ya ikhwas sekalian, yang menunjukkan bahwa subjeknya ataupun pelaku itu adalah seorang perempuan, maka tak ta'nits, tak ta'nya, ta'nya ini yang disukunkan disebut sebagai tak ta'nits. Tak ta'nits. Perhatikan tadi ini ada suatu istilah yang disampaikan oleh Musannaf rahimahullah dalam kitabnya ta'u ta'nits. Ini ada istilah ta'nits di sini-sini. Artinya ta' yang berada pada suatu kata kerja, taknya ini disukunkan, itu mempunyai suatu fungsi untuk menunjukkan bahwa subjeknya adalah seorang perempuan. Katabat Fatimatud Darsa. Fatimah telah menuliskan pelajaran. Perhatikan as-sakinah. Ini tak ta'nits as-sakinah. Tak ta'nits yang disukunkan huruf terakhirnya. Jadi huruf tak tersebut yang menunjukkan bahwa dia adalah tanda dari kata kerja dan menunjukkan bahwa fa'ilnya adalah seorang perempuan. Untuk tak yang semacam itu adalah taknya harus disukunkan. Sedangkan untuk tak yang dalam keadaan berharokat, apalagi yang sampai dibuat bolong semacam ini ataupun dibuat bulat taknya, sebagaimana kata asyajaratu tadi itu di layar monitor, perhatikan asyajaratu di sini. Ini memang huruf-huruf ta. Asyajaratu diakhiri dengan menggunakan huruf-huruf ta. Cuman dia itu tidak disukunkan huruf terakhirnya, maka kemungkinan kata asyajarah sebagai fi'il itu sangat-sangat jauh. Apalagi asyajarah itu adalah sebuah pohon, artinya maka dia bukanlah bukan kata kerja. Kita ulangi ya kawan sekalian, bahwa yang lafaz ataupun ta yang menjadi tanda kalimat fi'il itu adalah ta as-sakinah yang disukunkan. Ustaz, ini antum tadi kayaknya keceplosan ngomong putih atis syajarah. Kuti atis syajarah. Setelah antum bilang kuti atis syajarah, tahu-tahu kemudian antum ralat kuti at. Terus antum bilang, udah kita tetapkan aslinya saja terlebih dahulu. Berarti kan ikhwas sekalian, tak utak nisakinah yang dianggap sebagai tak nisakinah itu adalah kita lihat dari model aslinya. Kita lihat dari bentuk aslinya. Artinya bentuk aslinya kata kuti'atis syajarah itu apa? Asalnya adalah kuti'at. Perhatikan kalau seandainya depannya ini tidak ada kata asyajarah. Perhatikan tidak ada kata asyajarah. Maka huruf ta'nya dalam keadaan sukun. Huruf ta'nya dalam keadaan sukun. Dan inilah keadaan asli yang dimiliki oleh kata kuti'at. Tapi berhubung tadi itu setelah lafaz ataupun kata yang jatuh setelah kata kuti'at itu adalah asyajarah. Perhatikan asyajarah. Ini huruf lamnya, kita ganti yang lebih jelas lagi ya sekalian. Ataupun misalnya adalah jalasat, nanti pembahasan sama ya kuah. Cuma ana yang menampakkan tentang huruf lam yang disukunkan setelahnya. Jalasat, jalasal al-mudarrisatu. Jalasat al-mudarrisatu amama at-talibatu. Berarti amama talibati afan. Jalasat al-mudarrisatu. Seorang ibu guru, dia telah duduk amama talibati di depan para mahasiswi. Seorang dosen, dosen telah duduk di depan para mahasiswi. Perhatikan kata jalasat.
Kata jalasat. Kalau seandainya di depannya ini tidak ada kata al-mudarrisa, maka taknya dalam keadaan sukun begini. Ini adalah bentuk asli-aslinya. Tetapi berhubung lafaz ataupun huruf yang datang setelah huruf ta itu dalam keadaan sukun. Perhatikan. Perhatikan ya, ikhwah. Ini asalnya al-mudarrisa. Al-mudarrisa. Sebagaimana kita ketahui bahwa ada suatu hamzah. Ini adalah hamzah ya, ikhwah. Ini hamzah, kadang-kadang dalam cetakan Al-Quran, cetakan Arab Saudi atau cetakan Mesir ataupun mungkin Suriah, itu untuk hamzah kadang-kadang di atasnya ini ataupun sebagai huruf alif, itu adalah huruf hamzah yang di atasnya ada kepala huruf sad, ada kepala huruf huruf sad, itu menandakan bahwa hamzahnya adalah hamzah wasal, disebut hamzah wawasal. Peraturannya untuk hamzah wasal, saat dia berada di pertengahan kalimat, artinya kita sambungkan bacaan sebelum hamzah. Kita sambungkan dengan lafaz setelah hamzah. Maka peraturannya hamzahnya tidak dibaca. Seakan-akan kalau tidak dibaca, kita kacangin, kita anggap hamzahnya tidak ada. Kalau tidak ada, maka di sini terjadi suatu pertemuan dua huruf yang sukun. Saat bertemu dua huruf yang sukun, ini tidak mungkin bisa diucapkan. Tidak mungkin bisa diucapkan. Ini kemarin, kemarin sudah dibahas dalam ilmu tajwid. Jadi ada jalan keluar yang ditempuh oleh orang-orang Arab ataupun ditempuh dalam oleh ulama-ulama ataupun oleh orang Arab itu sendiri. Saat menjumpai dua huruf yang sama-sama sukun, saat mereka mau dibaca, di antaranya adalah dengan bitahrikil awal, dengan memberikan harokat huruf yang pertama yang sukun. Berarti yang diberikan suatu harokat itu adalah huruf ta-nya. Perhatikan. Diberikanlah huruf ta yang dikasrokan. Asalnya bersukun, kemudian karena bertemu dengan huruf sukun setelahnya, tidak mungkin bisa diucapkan kecuali salah satu di antara kedua yang sukun tersebut diberikan suatu harokat. Sehingga huruf ta yang awalnya sukun kemudian diberikan suatu harokat dari lafaz jalasat menjadi jalasatit talibatu ataupun jalasatil mudarrisatu amamat talibati. Jelas ya? Jadi di situ itu, Ustaz, ini kok menjadi kasrah? Kenapa? Karena bertemunya dua sukun. Sukun pertama sukunnya ta, yang kedua adalah sukunnya lam. Tidak bisa diucapkan kecuali nanti diberikan suatu harokat pada huruf sukun yang pertama, yaitu huruf ta-nya. Sehingga bisa diucapkan jalasatil mudarrisatu amamat talibati. Ini oleh para ulama disebut harokatnya at-takhallus minas sakinain, untuk menghindarkan diri ataupun untuk menyelamatkan diri dari dua sukun ataupun untuk menghindari pertemuan antara dua sukun. At-takhallus minas sakinain ataupun minas sukunain, silakan. Sakinain ataupun sukunain, dua-duanya sama silakan. Jadi harokat ini harokat yang untuk menghindari pertemuan dua sukun disebut atau khallus minasakinain, termasuk wa ulaika humul muflihun. Humul muflihun asalnya adalah hum sama al muflihun. Idh qalat imra'ah asalnya qalat imra'ah. Berhubung bertemu dengan dua sukun, biasanya ini pertemuan antara huruf yang sukun sebelumnya dengan hamzah wasal. Perhatikan. Tadi ini alhamdulillah sudah terakhir untuk pembahasan tanda fi'il. Kita selesaikan sebentar insyaallah. Perhatikan qalat imra'atun, seorang wanita telah berkata. Qalat imra'atun. Ini hamzahnya juga hamzahnya di sini nih. Ini hamzahnya adalah hamzah wasal. Saat berada dalam pertengahan kalimat, maka hamzahnya tidak kita baca. Walaupun dari segi penulisan tetap kita baca, tetap kita tuliskan, cuma dari segi bacaannya tidak kita baca. Maka di sini bertemu dengan dua sukun, sukun pertama sukunnya ta, yang kedua adalah sukunnya mim, sehingga biar bisa diucapkan ta bisa diucapkan, mim bisa diucapkan, maka huruf ta perlu diberikan suatu harokat. Qalat imra'atun, seorang wanita telah berkata.
Ini harakatnya disebut takhallus minas sakinain, untuk menyelamatkan ataupun untuk menghindari pertemuan dua sukun. Maka kalau tanya itu kasrohnya, dia kasroh asli atau bukan? Bukan. Kasrohnya bukan kasroh asli. Karena aslinya huruf ta tersebut dalam keadaan sukun untuk menandakan bahwa fa'il ataupun subjeknya adalah seorang perempuan. Alhamdulillah, selesai insyaallah ya ikhwah sekalian yang kita bahas pada pertemuan kali ini. Pekan depan insyaallah kita sudah mulai membahas tentang pembagian kata kerja. Nanti ada pembahasan fi'il madhi, mudhari' sama amar, insyaallah kita bahas pada pertemuan setelahnya ataupun dua pekan setelahnya nanti insyaallah. Untuk pekan depan kita membahas masalah alfiyah atau malik yang dijadwalkan di pekan 1 sama pekan yang ketiga insyaallah. Semoga yang kita bahas pada pertemuan kali ini ikhwah sekalian membawa manfaat, membawa keberkahan untuk kita semuanya, terus belajar tanpa ada bosan-bosan. Insyaallah semoga diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita cukup sekian insyaallah dengan doa kafaratul majlis. Kalau seandainya nanti teman-teman ada yang sebagian di antara teman yang mungkin khususnya bagi teman-teman yang masih pemula dalam belajar ilmu nahwu, silakan untuk diulang-ulang lagi, silakan tuliskan, silakan untuk mencatat keterangan-keterangan yang telah dibahas dalam majlis ini insyaallah. Semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga usaha kita selalu diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menuntut ilmu syariat Islam. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanallahi bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.